uas nyob zoo tag nrho rau peb sawv daws tib si. Hnub no nyob li ntawm kuv tus kheej no los nws kuj muaj lub sij hawm thiab kuv los kuj khoom thiab ces yog li ntawd kuv yuav los tham ib zaj dab neeg rau tag nrho peb ib tsoom uas kwv tij sawv daws cov peb nyiam nyiam dab neeg, nyiam mloog. Peb tau mloog ua kev lom zem kev zoo siab ne yom. Os, zaj dab neeg uas kuv yuav tham no mas nws tau tham los hais li no na, hais tias nyob rau lub sij hawm thaum ntawd na yom, ces peb ntawm lub zos ntawd ces peb muaj ib nkawg niam txiv Hmoob na yom, ces nkawd kuj yog neeg zoo thiab no na, sib yuav tau ntev lub xyoo no no nkawd kuj tsis tau muaj me nyuam. No ces nyob rau thaum lub sij hawm nkawd yuav los tau ob peb lub xyoo ntawd na yom, ces nkawd muaj ib tug los keeb na, ib tug kwv tij Suav los pav tuaj muag ntaub muag xov na yom, muag ntaub muag xov ces ho tuaj pw rau nkawd lub tsev. Ces ua ko ces tuaj ntau zaug ces nkawd kuj sib swm sib paub thiab no na, sib swm sib paub thiab ces nim no tus kwv tij Hmoob ko thiab tus kwv tij Suav los pav ko nkawd ua kwv tij phooj ywg zoo zoo thiab. Ces kuj yog tim nyob rau ntawm lub zos ko na yom, vim yog thaum ko lub zos ko mas nws tsis muaj dej, nyob puag pem tej toj roob xwb ces nws tsis muaj dej haus tsis muaj dej da zoo no na. Ces yog da dej ces mus da tom kwj ha, mus ib nyuag ntu ho deb rau tom kwj ha mas ces mus da tom kwj ha xwb no. No ces nim no tus kwv tij Hmoob thiab tus kwv tij Suav ko na, ces nim no nkawd ua phooj ywg, ces nkawd pheej mus ua ke mus da dej rau tom kwj ha. Ces nkawd mus da dej rau tom kwj ha ces nim no tus kwv tij Hmoob txawm pom tus kwv tij Suav ko na yom, tus qau na, ces loj loj kawg nkaus li, ces loj dua yus li ob zaug peb npaug, ob npaug peb npaug nkaus na. Ces nim no nws thiaj xav twj ywm rau lub siab hais tias, ua cas es phooj ywg Suav ko es cas qau yuav loj luaj, qau loj ua luaj ko ntshe tsis muaj nim no ib lub paum twg hum li, ho ntshe ua yus poj niam no ntshe yuav tsis nkag li yom. No ces nim no xav xav mus xav los tau ntau hnub no, tau ntau hnub ces tus kwv tij Hmoob ko thiaj li hais rau, muaj ib hnub tus kwv tij Hmoob ko thiaj hais rau tus kwv tij Suav hais tias, npawg Suav, nim no ua li no, kuv pom koj, wb pheej mus da da dej kuv pom koj qau loj them, ntshe koj ntshe qau loj li ko ntshe tsis muaj ib lub paum twg uas hum li kuj. No ces tus npawg Suav thiaj hais rau tus npawg Hmoob tias, npawg Hmoob txhob hais li ko, txawm nws loj loj los nws yeej muaj lub loj hum thiab. No ces tshuaj kib khib txawm yuav loj npaum li cas los yeej yuav muaj qws txob tuav qws txob hum na. Ho qws txob loj npaum li cas no los yeej yuav muaj tshuaj khib hum os. No ces nim no tus npawg Hmoob ko thiaj li hais rau tus npawg Suav hais tias, npawg Suav tsis ua li cas, nim no ces ua li no, kuv poj niam yog tus no, koj tuaj ces koj yeej paub. Yog nim no koj hais li ko, li ko ces ua no, yuav kom kuv xav pom kiag ntawm kuv lub qhov muag kuv thiaj li ntseeg. Kuv muab kuv poj niam rau koj deev na, kuv muab kuv poj niam rau koj deev. Yog hais tias koj deev nkag kuv poj niam no ces kuv muab kiag kuv poj niam rau koj. Ho yog hais tias koj deev kuv poj niam es ho tsis nkag no ces, thaum ko ces pom tus kwv tij Suav ko na yog nws tuaj ua lag ua luam ces nws muaj muaj nyiaj muaj txiaj, nws thauj xuas nees thauj ces ob peb tub mab tub qhe, thauj ntaub thauj xov thauj nra sawv daws tuaj na yog, ces pom muaj muaj txiaj ces nws, tus kwv tij Hmoob ko ces kuj, yus niag Hmoob ces yus yeej txom nyem thiab ces nws kuj ntshaw nyiaj thiab na yog, ces thiaj tau hais li rau tus Suav ces nws tias, yog koj deev kuv poj niam es koj deev tsis tau, koj ua tsis nkag no ces nim no koj muab tag nrho koj hau lag luam no rau kuv, koj tej nyiaj txiag ntaub xov no koj muab rau kuv. No ces tus npawg Suav xav xav, tus npawg Suav tias, npawg Hmoob, Wb yog kwv tij kwv npawg zoo, tsis txhob ua li no tsam muaj kev tu siab na. No tiam sis tus npawg Hmoob ces thaum ko nws xav twj ywm hauv nws lub siab na yom, nws yeej paub tias npawg Suav ko nws ntshai poob nws cov ub cov no xwb os, nws qau loj luaj ko ces yus poj niam ces nws ua yeej tsis lam nkag kiag li os. No ces nws yuav tseev kom ua li no ces tus npawg Suav thiaj li, yog tias koj ua npawg es koj kam li tiag tiag no los ua li los ua, tiam sis txog thaum ntawd koj txhob tu siab rau kuv na. No ces tus npawg Hmoob, ua li tsis tu kiag no ces thiaj li ob tug thiaj li ua li ntawd no na. Ces tus npawg Hmoob kuj xav tias yog li ntawd mas kaj ntug na, kaj ntug hmo ces wb ua li. No ces tus npawg Suav ko tias ua li los ua li, koj npawg Hmoob hais li ces kaj ntug wb mam li ua li. No ces nim no tus npawg Hmoob los ces nws thiaj los sab laj rau nws poj niam, koj niam, kuv pom niag tus npawg Suav no ces nws qau loj kawg nkaus li, kuv tau hais cog lus rau nws hais tias yog muab koj rau nws deev, yog hais tias nws deev tau koj lauj, nkag lauj, qau loj loj cuag li yog nws tau nkag, ua nkag koj lauj no ces nim no kuv muab koj rau nws. Ho yog hais tias nws ua tsis nkag koj, nws ua koj es ho ua tsis nkag no ces deev tsis tau koj no ces nws tau muab nws cov nyiaj thiab muab tag nrho nws tej ntaub tej xov uas tej kev lag luam ntawd rau kuv no. Nim no ua li koj ua poj niam koj puas kam? No ces nim no tus poj niam thiaj hais tias koj txiv, wb sib yuav los ntev tas no kuv twb tsis tau ua ib qho dab tsi txhaum rau koj li, ua cas koj yuav ua li? Nyiaj txiag yuav tsis tau kev hlub na koj txiv na. Koj ua li tsam ib pliag ho nkag lawm ni, thaum ntawd es koj ho poob kuv, es koj nyob ib leeg, koj yuav ua cas nyob koj txiv? No ces nim no tus txiv hais tias koj tso siab, kuv pom nws qau loj loj them li tiag, luaj nkaus qau nees yeej yuav tsis nkag li. No ces tus txiv neej thiaj li ua no, tag kis ces nws thiaj li mus de ib co cov nceb uas, ces cov laus tias cov nceb no mas yog nceb paus ntshiv no ne yom. Nceb paus ntshiv no yus kuj tsis paub tias yog cov nceb no zoo li cas thiab na, thiab cov laus tias ib zuaj xwb ces nws ncho pa lug, ib zuaj xwb ces ncho pa lug no na. Ces tus txiv neej Hmoob thiaj mus de cov nceb ko, ntais cov nceb ko los tso rau ntawm, thaum ko mas nkawd pua lev rau saum txaj, pua lev rau saum txaj ces no tus poj niam los hle ris hle tshov los pw rau saum txaj, ces nws thiaj muab, tus txiv neej ko thiaj muab cov nceb paus ntshiv ko coj los cuab rau ntawm lub rooj qho, uas lub rooj qho qhov chaw poj niam, qhov chaw nkag ko ne yom. Ces nim no thiaj hais tus npawg Suav, npawg Suav, ua li cov lus wb tau cog tseg na, yog tias nim no koj ib teg cov nceb no ncho pa lug, ib teg cov nceb no ncho pa lug, es koj tseem ua nkag kiag rau hauv kuv poj niam, koj tseem ua nkag kiag kuv poj niam thiab mas, nim no kuv muab kiag kuv poj niam rau koj. Ho yog hais tias koj ib teg cov nceb no ncho pa lug, teg cov nceb no ncho pa lug uas, ces koj ho ua tsis nkag kuv poj niam no mas, nim no koj ua li wb cov lus tau cog tseg na, koj muab koj tej tag nrho koj tej nyiaj thiab koj txoj kev lag luam koj nqa tau nqa tuaj no rau kuv na. No ces tus npawg Suav thiaj li ua li los ua, kwv tij kwv npawg, koj muaj siab muaj ntsws tag npaum li ko, kuv los yeej kam thiab. No ces nim no thiaj li tus npawg Suav ko thiaj los teb hle ris hle tsho tus niag qau dai vias no, lawv hais no cuag qau nees qau dai vias. Ces tus poj niam pom dheev xwb ces tus poj niam, peb cov poj niam ces hais no nej cov poj niam tej zaum nej qee tug yuav chim thiab tab sis yus pom ib tug qau loj loj ces yus yeej nyiam na, yus yeej nyiam yus yeej xav sim thiab ntag. No ces tus poj niam siab vam hlo ntag, siab sov so ntag. Ub, ua cas qau loj ua luaj li tiag, npaum nkaus ib yam yus tus txiv hais loj dai vias cuag qau nees li ntshe tsis tau ua yus xwb, yog tau ua yus es teb nkag plaws hauv yus paum no no ntshe yuav zoo nyob heev ub. No ces tus poj niam siab yeej sov no, tus poj niam siab yeej sov lawm. No ces nim no npawg Suav thiaj li nce hlo rau saum tus poj niam plab ces nim no npawg Suav thiaj li tso twb nkaus rau ntawm tus poj niam qhov chaw zoo nkauj uas Hais lo lus ntxhib ces dab neeg, cov dab neeg no ces lus mos mos ne yog cov lus mos xwb os, cov no tsis yog lus ntxhib os. Ces peb hais lo lus mos mos xwb sawv daws txhob xav yog twb nkaus tus poj niam paum. Ces ib plho rau lub nceb paum ntshiv ko ncho pa lug, ib plho rau lub nceb paum ntshiv ncho pa lug xwb. Ces tus txiv neej na yog tus txiv neej Hmoob, tus npawg Hmoob ko nws tau hais tias koj niam, siv zog tiag, siv zog zawm tiag os, kom txhob nkag tau rau hauv os no. Tiam sis nws ua ob teg peb teg li ko ib pliag li ko xwb ces nim no tus poj niam nyob li kuj lub siab ces yeej sov so ne yog lub siab ces pom loj loj ces yeej sov so ces tus poj niam los kua lauj, ntub lauj. Ces tus poj niam xav twj ywm hauv siab hais tias ab, tam tseeb cas niag phooj ywg Suav no qau loj luaj, yus niag txiv qau me luaj, kav chawj cia kiag nws nkag rau tod tso, yus mus nrog nws nyob ces kav chawj ab, qau loj cuag li no nkag tod tseg yuav zoo heev no. Ces niag poj niam thiaj li rhab hlo ceg. Thaum ntej ntawd mas tus poj niam qhaws ceg no, tus txiv neej kom tus poj niam qhaws ceg tsam ib pliag nkag no na, ces kom tus poj niam sib sib zog zawm li no kom txhob nkag no. Tiam sis tus poj niam xav tau li ntawd ces tus poj niam rhab hlo ceg ces rhab hlo ceg ua cuab hlo ncauj paum no yog cuab hlo ncauj paum ces suav niag qau loj loj los rwg si ua tod lauj. Ces tus txiv neej siab poob nthav. Thaum ko ces tus txiv neej siab poob nthav ntag, ces suav peb lub nceb paum ntshiv ya plaws, suav yob ploj ntais ua tod lauj. Yob tau, suav tau ploj ntais tom tus poj niam paum na, ploj ntais tom tus poj niam paum ces poj niam ces thaum ko qhov muag qi nti na. Ces tus txiv neej ua tag, tos tus Suav ko ua tag ces nws thiaj li hais rau tus npawg Suav tias, Ub, npawg Suav, kwv tij phooj ywg, tau hais li rau koj, tab koj txhob xav li cas, ib yam li ntawm kuv poj niam ces cia li ua ib yam li uas kuv muab koj deev khoob xwb, tso ze no nyiaj los kuv tsis yuav lauj, koj kev laj kev luam los kuv tsis yuav, koj coj koj mus koj tsev tiam sis koj tseg kuv poj niam rau kuv no. Ces tus npawg Suav tias, Npawg Hmoob, kuv twb hais koj hais tias txhob tu siab, tsam ib pliag muaj kev tu siab no koj hais tias tub Heeb no kuv thiaj, lus kawg kuv thiaj hais rau koj tias yog li mas hnub tawm txog thaum ntawd muaj li cas mas koj txhob tu siab rau kuv no es koj twb hais tias koj tsis tu siab li rau kuv no ne. Hnub no mas koj kam los kuv tsis kam na, laj luam los kuv yuav yuav, nyiaj txiag los kuv yuav yuav, ho koj poj niam los kuv yuav coj mus na. No ces tag ces tus poj niam quaj quaj thiab nco nco tus txiv quaj quaj thiab. Hnub ko yuav mus lawm yog tus Suav yuav coj tus poj niam ko mus yuav lawm, ces tus poj niam los quaj quaj, tus txiv los quaj quaj pob muag nti. Ces tus npawg Suav thiaj li xav xav, nws thiaj tias, Npawg Hmoob, tsis ua li cas, yog koj tsav quaj tag npaum li no es neb ob leeg quaj tag npaum li no no ces kuv mam tseg kuv cov nyiaj thiab tej ntaub tej xov tej kev laj kev luam puas tsav yam no rau koj, koj coj mus yuav ib tug poj niam los hlub koj na. Ho koj poj niam ces kuv yuav yuav, kuv yuav coj mus, kuv coj mus lawm no los koj txhob tu siab rau kuv. Ces tus npawg Hmoob xav xav, ub, xav li cas los luag tias poj niam ces swb luag cev ho txiv neej ces swb luag lus no, zaum no tus kwv npawg Hmoob no swb luag lus ne yog, ces nws thiaj li tau muab tso nws tus poj niam mus rau tus npawg Suav coj mus, ho tus npawg Suav thiaj tseg tus npawg Suav cov nyiaj ko rau nws. No ces nyob tau ntev ntev lub xyoo no los nws kuj tsis yuav poj niam li thiab na yog, tsis yuav poj niam li thiab ces nws lam lam nyob ib leeg ib leeg tag laus xwb. Ces nim no tag nrho peb ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws huv tib si, yus ua ib tug neeg nyob txawm hais tias tsis muaj nyiaj muaj txiaj es ua lub neej pluag txom nyem no los yus tsis txhob muab yus txij yus nkawm, yus poj niam me nyuam coj mus ua laj ua luam, qhov no nws yeej tsis yog cai kiag na, nws yeej tsis yog cai kiag. Qhov kev tu siab nws yeej tsis yog leej twg, yeej yog yus xwb, ces sawv daws xav zoo zoo thiab es nim no tsis txhob muab yus poj niam, yus tej tub me nyuam, yus tej txheeb tej ze, nkauj muam nraug nus sawv daws coj mus ua luam nyiaj luam txiaj. Es zoo siab hnub no kuj yog lub sij hawm khoom thiab, tiam sis ntu no txhawm txhawm qa kuv tham tsis tau lus zoo raws peb sawv daws lub siab no los sawv daws ua lub siab ntev, ib ntus twg muaj lub sij hawm tiag tiag kuv mam li los tham zoo zoo dua rau peb sawv daws tau mloog. Es muaj lus koob foom kuj yog lub xyoo tshiab lawm thiab, koob foom tag nrho rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws cov uas saib saib mloog mloog sawv daws huv tib si lub xyoo no nyob khaj nyob nquag nyob muaj meej, ua yam twg los tau raws lub siab xav, ua laj ua luam los nws yog laj yog luam, kawm ntaub kawm ntawv no los nws kom mus tau raws li txoj kev cai thiab. Ces muaj lus zoo siab ua tsaug thiab nim no thov ntsib sawv daws li no. Ces ua tsaug no yog ntsib sawv daws li no xwb.